Hi guys, I'm Alexia, And there you go. and we're gonna watch Jujutsu Kaisen chapter 6. Itadori right now is dead. So we will see how he will come back. I guess that Sukuna is gonna regenerate him or something like that. And They are gonna have a little chat between they both, and maybe they agree something, or Sukuna is just gonna enjoy like you need me. So if you wanna live, you have to have a kind of agreement with me or something like that. we want to know also who is that guy that just appeared without the curses that wants to kill the Witchers and free the curses. I already hate that guy. Like he thinks that he's cool. First of all, also the courses that are with him are disgusting. Yeah. The volcano guy with just Well, one eye. Kind of. We saw some courses very disgusting, so these ones are okay. Yeah, but I wouldn't eat in a table with those guys. So let's see what are the plans, because they're gonna try to destroy the Witchers. Let's see. They say they want to start with the teacher. I don't remember. Yeah, with Satoru. Satoru. Yeah, Satoru Gojo. And then go to Sukuna. I don't think that it's gonna be a good plan, because maybe Sukuna wants to do something with them, but I think Sukuna is more the kind of course that I'm doing my own. Yeah. I don't gonna be friends with you to destroy. I don't fucking need you. So leave me alone, or I will kill you. Yeah. You know. So let's see what happened in the chapter. And finally, we saw the panda. Yeah. So I don't know how this works. There is this crew is very strange. Like there is a talking panda, and also that guy that only speaks with foods, words. Tuna, mayonnaise, lettuce. Okay. Yeah. Let's see what happens in the chapter. Let's start. Let's go. The whole. Okay. It's gonna be funny. I think it's very good that Itadori is like he is, because to other person, Sukuna will do whatever he wants with that person. Yeah. Because Itadori is so like strong of character or personality. They have this play, that they can stretch relationships, because if not, it will be for since day one just Sukuna. Yeah, of course. They will finally get along. Yeah. And what about that squid? There's a squid. A squid with the bad guy. Huh? There's a squid, a volcano guy, and and the other guy that nobody understand him. Style like that. Off to the ray.
Sukuna's outfit. So cool. Oh. Also good. あれExactly. One. Okay. ダメだ。 What? 何が目的か知らねえがきな臭すぎる。今回のことでようやく理解した。お前は邪悪だ。もう二度と体は貸さん。ならばその1分間誰も殺さんし傷つけんと約束しよう。 Oh. 信じられるか。信じる信じないの話ではない。これは縛り、制約だ。守らねば罰を受けるのは俺。身に余る刺激を貪れば報いを受ける。それは小僧が身をもって知っているはずだ。前は大丈夫だったろ。ああ、あの時は俺も変わりたかった。お前もあの術師に言われてやっただけ。利害による縛り、呪術における重要な因子の一つだ。分かった。どいてくれ。条件を飲む。何がしてえのかよくわからんけど、まあ生き返るためだしな。なんて言うわけねえだろ。無条件で生き返らせろ。そもそもてめえのせいで死んでんだよ。ではこうしよう。今から殺し合って小僧が勝ったら無条件で、俺が勝ったら俺の縛りで生き返る。いいぜ、ボコボコに。 Oh my god. Now he's gonna be strong. 悪いんだよね。知ってます。 I think the agreement is very good. マチビンと教師なんて柄じゃない。そんな僕がなんで高専で教鞭をとっているか聞いて。なんでですか。夢があるんだ。夢ですか。そう。有事のことでもわかる通り、上層部は呪術界の魔窟。保身バカ、世襲バカ、高慢バカ、ただのバカ。腐ったみかんのバーゲンセール。そんなクソ呪術界をリセットする。上の連中を皆殺しにするのは簡単だ。でもそれじゃ組がすげ替わるだけで変革は起きない。そんなやり方じゃ誰もついてこないしね。だから僕は教育を選んだんだ。強く里い仲間を育てることを。そんなわけで自分の任務を生徒に投げることもある。愛の無知。それはサボりたいだけでは。みんな優秀だよ。特に3年はかり、2年乙骨。彼らは僕に並ぶ術師になる。ユージもその一人だった。ちょっと君たち、もう始めるけど、そこで見てみようか。おお、フルチンじゃん。ちょっと残念。恥ずかしいんすけど、誰？ユージ。 But おかえり。おっす、ただいま。報告修正しないとね。いや、このままでいい。ま
まだ狙われる前に有事に最低限の力をつける時間が欲しい。翔子、悪いが記録上有事は死んだままにしてくれ。じゃあ虎杖がっつりかくまう感じ？いや、交流会までには復学させるなぜ？Oh no. 簡単な理由さ。和コードから青春を取り上げるなんて許されていないんだよ。みんなびっくりするかな。何人たりともね。Oh. 俺は今からバイトをバックれる。昔から責任感は強い方だった。給料も全部4人の義妹を大学に通わせるために貯金してる。そんな No. 俺でも抗えない生存本能。あのテーブルに近づけば死ぬ。 He can feel it. で、なっても殺せんか。ひらひら逃げられるか。最悪君たち全員払われる。殺すより封印することに心血を注ぐことをお勧めするよ。封印？その手立てを。特級呪物、獄門鏡を使う。 Look, I stop his cube. 全然注文しねえな。誰かせかしてこいよ。一人でテーブル席だし。すみません店長、俺やめます。 bye. 持っているのか。 Oh, this goes in. 冷房ついてるよな。ジョーが興奮するな、熱くなる。お客様、ご注文 Oh は my god. That just happened? Oh my god. Oh, I thought that was kind of. Oh my god. Oh shit. Oh, My god. I was thinking that was like a imagination, like this kind of shots, so that sequence that just happened, like that is no was real. Yeah. No. すでに息子さんは亡くなっていました。正直自分はあそこの人たちを助けることに懐疑的でした。でも仲間たちは違います。成し得ませんでしたが、息子さんの生死を確認した後も遺体を持ち帰ろうとしたんです。頼む。せめてこれを。正しさんを助けられず申し訳ありませんでした。いいの、謝らないで。あの子が死んで悲しむのは私だけですから。Yeah. おっせえよ、めぐみ。コム、呪術師としてどんな人たちを助けたいですか？あ、別に私のおかげで誰が助かろうと知ったこっちゃねえよ。聞かなきゃよかった。あ、伏黒ー！面接対策みたいな質疑応答してんじゃないわよ。答え、もう学ランはしんどい。可愛いジャージを買いに行かせろー。 What's his one? I mean, 何してんですか？受け身の練習。 Yeah. お前ら近接がバッチリからな。まずは私らから一本取れ。話はそれからだ。近接戦闘に関してはユージは頭一つ抜けてると思うよ。今覚えるべきは呪力のコントロール。そ
そして呪術に関する最低限の知識だね。What's up? いや、やっぱ修行つけてもらうなら五条先生がいいと思ってたから嬉しくて。俺は弱くて誰も助けらんなかった。それどころか伏黒を殺しかけた。今のままじゃあいつらに顔向けできねえよ。強くなりたい。最強を教えてくれ。お目が高い。先生、自分で最強って言ってたけどね。では、まずあちらの缶ジュースをご覧ください。Oh, お、こっちが呪力で、こっちが術式。 oh. そうだね。呪力を電気、術式を家電に例えようか。電気だけじゃちょっと使い勝手悪いでしょ。だから家電に電気を流してさまざまな効果を得るわけ。こっちはただ呪力をぶつけただけ。こっちは呪力を術式に流して発動させた呪術でねじったの。つまりこれからちょびりぐな術式を身につけると。いや、有事には呪術は使えないよ。 Oh, What's up? 簡単な式神とか結界術は別として、基本的に術式は生まれながら体に刻まれているものだ。 bom. だから呪術師の実力は才能がほぼ8割って感じなんだよね。大丈夫？いや、俺もサンダーとかファイヤーとかパワーボムとか持ってたから。パワーボムはできるでしょう。大仁田か。ああ、ダメだこれ。セーランとかバンカイとかラセンランとか。式が刻まれる。できないことは頑張ってしてこ。君の長所をさらに伸ばす。有事の体術に磁力を上乗せするんだ。下手な呪術よりもこういう基礎でご利用された方が僕は怖いよ。さっきも言ったけど肉弾戦の才能はピカイチだからね。でもそれなら俺もできるぜ。起きろよ。 It's true. やってごらん。ここに打ち込んで。どうせできないから。怪我しても死んないよ。いいから早く。 But こもってなかったね、磁力。なんで？磁力の源は負の感情。君の言うあの時は怒りや恐怖に満ち溢れていたんだろう。あ、重力を使う時は常にブチ切れてなきゃいけねえのか。確かに石黒もいつもキレ気味だった。違うよ。どうした？今とてもイラッとしました。交流会まで1月半、ボサボサしてんなよ。次、お前も長いの試してみろ。意外としっくりきますね。みんなわずかな感情の火種から磁力を捻出する訓練をしてるんだ。逆に大きく感情が触れた時、磁力を無駄遣いしないようにもね。訓練方法はいくつかあるけど、有事にはかなりしんどいものをやってもらうよ。 What's up? どんな？映画鑑賞。 What? 映画鑑賞？そう。名作から C 級ホラー、地雷のフランス映画まで。もちろんただ見るだけじゃないよ。こいつと一緒に見るんだ。何このキモかわいい人形。かわいいか。 So 白鳥特製の樹海だよ。ああ、やっぱりか。趣味が同じ。で、全然容量得ないんだけど。焦らない焦らない。そろそろだよ。その樹海は一定の磁力を流し続けないと目を覚まして今みたいに襲ってくるよ。さっきも言った通り、ここにはいろんな映画が揃ってるから、ドキドキ、ハラハラ、ワックワク、泣けて笑えて胸くそ悪くなれる。まずはその樹海を起こさず映画を一本無傷で見通すこと。これがどんな感情下でも一定の磁力出力を保つ訓練。多すぎても少なすぎてもダメだよ。
Oh, the panda is an spirit. Or no? I don't think so. Oh. I don't know. Yes, please. Welcome. No. Tsuna tsuna. Tuna tuna. So that's the movie. 昔住んでたところのゴミの指定袋がね。おいおい、こんな時に何の話だい？プラゴミが赤で燃えるゴミが青だったの。私思ったわ。赤じゃないって。そうよ、赤よ。普通赤。君を信じるよ。 Boom. He's so focused. Home. Can't remember. I mean, she was dead. Has sense. 少しありますけど、どこか寄ります？いいよ。たまには先についててあげよう。止めて。ここでですか？先行ってて。これ何か試されてます？本当に先行ったら殴る的な。僕を何だと思ってるの？あ、では。What's happening? He know. He knew that we were coming from him. No. Oh my god! He knew. That's why he stopped the car. Yeah. Oh my god. He's so cool. So I think next chapter is gonna be very good. Like they are gonna start fighting. Yeah. Oh my god. I'm shocked right now. So Itadori doesn't remember the pact. The pact is like, so if Sukuna say extraction or something like that, the word, he has to let him go free for 1 minute. Yeah. But with the condition that Sukuna can't kill anybody. Yeah. Any kids or something like that. No, he cannot hurt his friends. Okay, but I didn't understand the second part of the deal. There is no second part.
Yeah. He told like first one with The this. second. The second part was saying like forget everything, forget the pact. Forget the pact. Yeah. That's why he doesn't remember. Oh my god. Another thing that I noticed is like I wanted to talk about that in other chapters, but I forget. The girl, Novara and Megumi had like blue fire. The girl also. Yeah. Oh. And Itadori has red fire. And now that they were explaining how this works, they show like the emotions with blue fire, and they say that when you have too much emotions and waste your emotions, it was spread. I don't know if it has something to be with that. No, I think it's red when they are evil and they are more strong. Like I think the blue one is the ritual energy, and the red one is like angry. It's like the same energy, but in a bad way. I think. Okay. What else? The panda, I don't know if the panda is a course. I don't think so because he's very happy and very friendly. Yeah. What's that then? Just a panda that talks? I don't know. As they say, people born with ritual energy. Maybe he was a kid at the beginning, and with all of this energy, he transformed into a panda. Okay. And I don't know, maybe a ritual that gone wrong. I don't know. I like the tuna guy. I like so much Megumi. Oh my god, he has so potential. Sukuna told him that he has so potential. He's already strong. Yeah, but he doesn't know it. Who, Sukuna? No, Megumi. Megumi? Yeah. Oh yeah. Yeah. I think that was the reason of Sukuna let Itadori take the body back, because he didn't want to kill it. Yeah. For some reason. Yeah. Because he did something. Oh yeah. Also, when he did the animals, Sukuna was saying like, "Oh, you do that with shadows." Like he was impressed. Yeah. Like it's not normal. Yeah. For witchers maybe to do it like that. Yeah. Or to do that kind of thing. Was impressed about that. I'm so happy for me. So we'll see the fight. Oh my god, it's gonna be crazy next chapter. Yeah. Can't wait for it. Okay. Anything else? No. See you in the next one. I hope you liked our content, and we can wait to see the next one. Bye guys. Bye bye.